the best laid plans I've made. Somehow always go astray. Lord, keep me in your way, so I won't be in your way. And put me where you want to, not where I wanna be. If I should ask for things I want, just give me what I need. When I complain from time to time, forgive me, Lord, I pray. And Lord, keep me in your way, so I won't be in your way. I need you, dear Lord, each and every single day, to keep me in your way, so I won't be in your way. Lord, keep me in your way, so I won't be in your way. Topa'n thupha hong piaksak hen. Aw hoih tak tawh Pasian min phatna hong neihsak ahi Nu Lun Cing tungah lungdam mahmah hang. In amah a thei lo bang hi leng bang Mangkangte a sa phial ding hi ing ken. In lungdam mahmah hang. Tu-in ah i ngaklah mahmah ahi hunpi lamah pai ding hang a, in Sia Mang Pu a sam ding ahih manin ah, tuni pen Pasian Nipi ni ahih manin ah, in tuni a i paina pen a mawkna suaksak loin maw, in tu a kigen ding thu le late ei a dingin ah manphatna khat teitei i ngah theih nadingin ah in thu ngaihsiam ciat ni cih gen nuam ing. Tu-in ah Sia Mang Pu a sam hi ni. A mu lo kai ve. Tun mu pah kai ve. Pu, sangkah khawm hi in ah, tuni in ah mu thei ka hih manin ah lungdam mahmah ing hi ah. Ka lawmte, ka gualte, hih bangin ah Awng Min in ah, kei bang Tena lawm piangin ah hong pan ei ciah kei zong ka neh nong kei. Ina hong vak kawikawi ina lawmte kiangah inn khat khit inn khat. Hong vak tak ciangah mate Pasian ina Pasian ina thupha hong pia ina i sangkah lai khawng ina bangzah ta ina haksa mah ta leng. I sangkah lai khawng ina bangzah ta haksa mah ta leng. Sum le pai nei kei mah ta leng. Thamin zong pan ina sum nei lote an kinesak lo. Ahi hang ina Tuni-in ah takah lawm le gualte kong vakvak tak ciangin ah inn le lo, mawtaw, neih le lamte hih bangin ah kicing takah Pasian in guan ahih manin ah a masa pen in Pasian minthang tawntung ta hen. Hi-in ah i haksatnate pen i thei hi maw taw. Hi-in ah miangmiah bangah kihaksa, Phakan bang kipai in ah, ei a lawm Pau Lian Thangte, ei a lawm Dai Mangte hi ta leh, Ta Liante hi ta leh, Dai Khualte hi ta leh, ka lawm Phadeuhte bang Phakan ah pai cih khong pen a pai hi lo. Buan pen i khuk tantan a tum hi-in ah, tua takah laibu pen kilo 20, 30 ding a kipua hi-in ah, tua banga haksatna sung panin ah hih banga hong lamto i Pasian pen pan bangzah ta phattak hiam? Amen. Phattak mahmah hi tuni-in ah. Hih takah Pasian in i nek le dawn ding teng pia in ah, i silhten ding teng pia in ah, i vah nading mawtawte khatvei zong i lawn ngei loh mawtaw steering te tuni-in ah a hoih theithei Pasian in ah tuni-in ah hong piak manin ah tua a hoih Pasian phat tawntung ta ni. Tua kipanin ah phat den ni. In ah biakinn khawng zong tung lel ni. Bang hiam cih leh tuntak mahmah hi. Amen. Hi-in ah kei bang tu ciangciang Pasian hehpihna tawh ka neu a kipanin ah biakinn ka pelh hun khatvei zong, Sani ni maw, ka pelh hun khatvei zong a thei khol lo ka, ka cinat loh buang maw. Hi-in ah a kiphat zong hi keng in ah, bang hiam cih leh kong tun tung lam teng zong Friday ni hong tung man lo, bang hiam cih leh a zia dan khat om ahih ciangin maw, tua pen hi-in ah, tua teng tawh hi-in ah, ahi hang hong tung tantan nuam. Bang hiam cih leh kikhopna Pasian mite tawh kikholhkhop cih pen a nop dan pen kei bang a sin den hi. Amen. Nuam mahmah hi. Hih bang kikhawmkhawm a Pasian min i phat den cih pen bel nuam mahmah. Hih bang hunte i neih theih lai pen nuam mahmah in ah, mailam ah zong hih bangin ah hanciam in ah, hun lai in ah Pasian min phat in ah Pasian tungah lungdam ko den zo dingin ah Pasian in mimal a kuamah ciat Pasian thupha pia ta hen. In ah tuni-in ah a masa pen in ah den ah i lawm piangin pan ahih ciang kei zong maw taw hong nehno kha ing in ah, tu-in ah khat le khat ki-en dih ni. Ki-en ni in ah, na nuih mai siusiau hangin ah ka lungdam mahmah hi ci ni le, khat le khat kinohsat ni in ah. Amen. Kinohsat ni in ah. In ah Pasian in ah nuih mai hong pia hi. Amen. Nuih mai hong pia hi. Pasian in nuih mai hong pia hi. I mai cih pen bel siang gen ni ci leng, nui kei leng a khiat nuam lo ei ve. Nuih mai kei leng a khiat nuam lo. Pasian in a mai hong piak pen nuih mai kipiak nading hi. Amen. Tua manin ah nuih mai kipiak seuseu na pen bangzah ta nuam hiam cih leh, maw taw, ya, ka lawmte tawh ka tangval lai uh in ah, miaumia ah dek nungakte bangin ah nuih mai khat vei hong pia le pen bel a kinuam mahmah hi ve maw. Ya, i lawm Dai Khual bang, amah bang bel nuih mai khat vei ngah le bel a caw taih pah pai ve tua lai. In ah a caw taih thuak nuamte bel nuih mai na pia ziahziah uh in ah tua lai. Ko bel a caw taih nading la sum nei lo ka hih ciang wan nuih mai hong kipia lo ai ve ko bang. Hi in ah nuih mai cih pen thupi mahmah, bang hiam cih leh i lungzang nuam tak ciang, mi khat i et tak ciang a hong nuih mai piakna pen bangzah ta i lungsim cidam hiam cih zong thupi mahmah. Tua manin ah tuni-in ah i damna cih pen zong nuih mai kipiak ding khat le khat maw, tua pen thupi mahmah hi. Tuni-in ah bang thu tawh gen nuam ka hiam cih leh, ready na kisak laitakin ready lo hi teh. Ready lo na kisak laitakin ah a ready hi teh cih thu hi. Hi in ah Mosi pen hong suah tak ciang a naupang khempeuh kithat in ah amah zong hong kithat ding hi ta. Bang hiam cih leh Pharaoh in ah naupang khempeuh that ding. Bang hiam cih leh Israel mite pen pung lua mahmah ahih tak ciangin ah, hih naupangte, hihte hong khangto le pen ei hong ukgawp ding ahih manin ah hih khempeuh that, that ni, hih sempeuh maw. Ko pau ai maw tua. That ding ci-in ah a meng piak tak ciang a Mosi te inn zong tung ta. Mosi nu in ah hih pen bel thah ding piang thei lo hi. A Mosi nu pen bang, koi bangin a Pasian tawh kizom a, koi banga Pasian tawh na le muh nei a, bang hanga aman na sel zo sese hiam cih zong kithei lo. Ahi hangin a tuni-in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, nu le pate hi takah Cawngia khan lut pak ni in ah, hi takah bang na ci hiam cih leh, kha thum sung sel hi ci mawk ahi ve. Kha thum sung sel in ah, tua khit tak ciangin ah, a sel zawh loh tak cianga lawh phan in ah, kultal tawh belh in ah, tua pen Nile gul sungah khia in ah, tua pen a u Miriam cing dinga koihsak hi lai ve. Tua pen kuaman a muh theih loh nang, kuaman a lak theih loh nang, kuaman a that theih loh nang, tua pen bel a cing ngiat e. Tua manin ah hi takah kong thapiak nopna bang hiam cih leh, nu le pate, i tate dingin ah hun tampi tak i piak ding kisam hi. I tate pen bel dawimangpa'n hong kaihsak loh nading, i tate pen bel kha gilote in hong kaihsak loh nadingin ah i cing mahmah kul hi. Amen. Mosi nu in ah kha thum sung vilvel hih zahta a lauhuai sungah a kithah loh nadinga Mosi nu in ah hih Mosi pen a cin zawhna pen a nu i thungetna le a nu i hahkanna pen tampi tak pai. Tua manin ah tuni-in ah zong kei zong ta nei ta ka hih ciangin ah kingaihsunsun, hih ka ta pen sun ka om khop bangin ah bang hilh leng hoih ding hiam cih khawng bang ngaihsun daudau ka hi ve. Ahi hangin ah khat veivei tak ciangah i tate pen ei hilh khawng ut lo nong zen in ah, neu mahmah lai kum 2 bek pha in ah khatvei hilh ni ci leng a lehlam khawng a na nga se ve. A lut cianciat khawng bang ei bang a kipat cilin cih khawng tawh pan nong zen e, pattah nuam lua i ta ciang maw. Ahi hangah khat veivei tak ciangah hong hi thei lo zel. Ahi hangin ah bangzahta haksa mahmah ta leh i pattah ding pen bangzahta kisam hiam cih pen hih Mosi nu tung panin ah tuni a ten khansa la ni. Mosi nu in ah tua banga Israel mite hong pung lua mahmah ei tak ciangin ah Egypt ten a thah beimang ding pen bel patau. A ta pen bel Pasian in a zat theih mi khat hong pian theih nadingin ah tua ama i hanciamna pen Pasian in ah lungkimpih ahih manin ah tua takah hong suakta in ah Pharaoh i tanu in ah kem in ah a kep theih nading nangawn zong pen bang a nu in ah keiman kepsak ning ci lai. Tua ahih manin ah i tate tungah tavuan i lak ding a kisap dan pen hi takah thupi mahmah hi. Koikoi, koi mun ah i om zong, nasepna mun ahi zong, nasep lohna mun hi zong, i tate pen bel deihtak mai-a pattah in ah cing in ah i om ding pen a thupi mahmahna hi takah Mosi nu tung panin ah teng khansa khat la hang. Tua hi in ah Mosi pen bel Pharaoh i tapa hong hih tak ciangin ah, Mosi pen Pharaoh i tapa hong hih tak ciangin ah leitung siamna khempeuh a sin ahi. Leitung galkapna hi taleh pilna, philosophy, pilna khempeuh, music, tua laitakah kumpipa tapa ding cih pen bel nidang tak ciangah Pharaoh ding hi mawk ahih ciangah hih Egypt-te i culture, hih Egypt-te i leitungah amau i huzap pen tua laitakah a nasia mahmah hi ve. Tua ciangah Mosi in tua khempeuh sin, a theih pen bel a sang penpen sin, ama i theihna pen bel kumpi a phak donga a mi dinga a sin hi mawk hi. Hih Egypt-te thu khan gen pak leng, BC 2000 lai peka amau music a nei khin ahi ve. Amen. David i cihte khawng pen Egypt-te i music-te a zang ahi ve. Encyclopedia hoihtak na sim leu cin, David in ah Egypt-te i music vante aman tua tekah na zang thei. Ahi hangin ah Egypt-te music pen kuate ei a, dawi biate. Dawi biate music zat pen bang hangin ah David in zang phei hiam? Hih Egypt-te i cih pen amau biakna pen bang hiam cih leh, amau biakna pen Canaanite, Canaanite-te i biakna, Phoenician pana amau i lak hih music van ahi zongin ah, tum theih late ahi zongin ah, tuate pen bel bang, dawi milim, dawi biate i zat music hi mawk hi. Ahi hangin ah David teng pawl tak ciangah, BC 1000 tak ciangah David ten ah tua music pen bel bang a lakna uh pen koi pan, a kim a pam pan mah lai ve. Solomon hong pian tak ciang zong Solomon in ah kumpipa Hiram a khatna tung panin ah bang teng la, a biakinn lam nadinga a kisam architecture maw, siamna neite, singte, a tuamtuam a kisam khempeuh pen King Hiram kiang pana na pha le lai ve. Hih King Hiram i cihte pen kua hiam cih leh Phoenician, Canaanite te mai, dawi biate. Tua manin tuni kong gen nop pen bang hiam cih leh, i Mosi i cih zong a pilna a siamna khempeuh pen koi pan ngah? Egypt te kiang pan a lak hi. Ei bang hi leng bel disfellowship piak ding hi maw. Egypt te kiang pana hong khang hi a khat pen pastor dia zong kideih lo dia ve. Tuiphum pana hong pai khat pen pastor zong pia lo dia ve, ei Seventh Day te bang hi leh. Ahi hangin ah bang ci, Pasian in zang nuam ahih tak ciangah bang, Israel ten bang pilna nei lo ahih ciangah, leitung level a a pian theih nadingah Pasian in ah Mosi pen bang Egypt te kiang pana khangsak hi mawk hi. Pasian in mi a zat tak ciangah kuamah khen lo. Tuate dan en la cih hi tuan lo. Bang hang hiam cih leh dan, hihte dan, hihte dan i cih leh Pasian bawlsa mi vive i cih, Pasian in ah a zat theih dan ah hong zang thei. Hi in ah ka cih nopna bang hiam cih leh, nungah zong Sabbath School sungah tampi tak kisin khin hi hang. I sinna bang ci, tu laitak pen en mite dan khawng, mite dan cih khawng pen bel Satan dawi zat hi cih khawng pen ei Adventist sungah kipau thei mahmah hi ve. Tua pen tuni nang gen ning. E. G. White mahmah in zong nunga i sinna bang ci, Roman Catholic sungah zong ka mite tam mahmah hi. Tua manin ah hehpihna kongkhak ma, seal a tawpna a kipiak ma deuh dong pen eite in ah midangte pen bang ei accuse theih nading om lo. Hihte pen midangte hi ci a, meikuang sungah kia dingte hi. Hihte pen bel ei tawh kisai lo hi cih theihna peuhmah om lo. Bang hiam cih leh i kim a pam a pawlpi khempeuhte sungah Adventist a piang ding pen tampi tak om hi. Amen. Tua zah dongah i ngaihsut theih kei leh ei pen bel bang, ko hi cih mawk ding. Ko Australia effort ni lina ka bawl, na bawl kai ve ua. Ka bawl uh tak ciangah bang hiam cih leh, ken bel effort bawl i cih pen kua a dinga bawl hiam? Hai ve, kei question masak maw. Ei church member te a ding bawl hiam, ahih kei leh khuasunga mite a ding bawl hiam? Tua hong phi phot un a ci kei ve. Kua a ding bawl hi a, effort i bawl ciang? Ei a dinga bawl hi leh bang, a kikhawm le lai a bawl a khat in thu gen dih le lai. Tua ciangah effort bawl i cih pen, ken ci pah kei ve, ka pawlpi mite kiang. Effort bawl i cih pen khuasunga mite in hong ngaih theih nadinga a kibawl ahih ciangin ah, hihte hong pai theih nadingin ah bang cih ding hiam? Tua hi ve i ngaihsut ding. Tam ngaihsut kul lo. A ei sung bekah ei teng bek ngai ding hi leh bang, tua hall zong kawp kul lo pi, tua i biakinn sungah kibawl thei lel ve. Tua hi ciangah ka cihnopna, Pasian in zong ni a miu miu na zang ahi ve. Tuna den ciang Mosi tung phei lai ding. Mosi zong a sap tak ciangah bang ci, attraction khat pia hi ve maw. Bush fire. Sawlbuakpi kuangsak pongmawk hi ve, bang kisai hi a. Ahi hangah bang ci, Mosi in ah tua pen attention ngah in ah, tua tawh Pasian sapna hi cih khat pen a lungsim sung om hi lel hi. Tak ciang den ciang sin lai ding. Pasian in ah Mosi na zong ut lo na hih leh, hi lai ve, tua nangawn pen Pasian thu um lua kisa bang hiam khat a bang khat pen ut lo hi lai ve. Ut lo na hih leh, na khut sungah bang om hiam? Ciangkhut om hi Topa aw, ci sam ahi. Ciangkhut om leh, na ciangkhut lawn sin aw cih leh bang, gul piang, gul piang ve. Attention khat hong lut ahi ve. Ai na. Peter te zong a sap ah bang ci, zan thapai ngasa man lo ei tak ciangah, aw, ma tui thuk lamah na ngasa ngen pai sin aw hi lel. attention khat pia hi ve. Ci tak ut lo buang a hih tak ciang ngasa pen bang kaihzawh loh liang a ngah tak ciang a, aw Topa, ci-in ah a lawpna, ahih kei leh a upna hong khang ahi. Tua ahih manin ah tuni a kong hanthawn nop bang hiam cih leh, i pawlpi sungah zong mah tawh a thupi lo neng khat tawh pen lawpna om thei ahi ve. Pasian in a zat teng zong a thupi zang lo. Peter-te khawng a kaih a zong bang ngasa peuh tawh na kai hi lel ahi. Mosi zong bang a kaihkhiat ah bang ci, gul piangsak hi lel ahi. Tak ciang a bang Jonah-te ngapi gil sungah kiasak. Tuni a Pasian in hong sapna pen ei i theology, doctrine, i Bible doctrine cih khawng tawh hi masa lo hi vaw lawmte aw. Amen. Tuate tawh hi masa lo hi. Attraction, Pasian in a mite koi banga sam hiam cih pen, Mosi pen hong tangval tak ciang a pilna khempeuh hong ngah ta. Hong ngah tak ciang a amah pen kimuang lua ta. Egypt a pilna khempeuh sin a tak ciang a koi banga thal lawn ding, koi banga mi kap tuk ding. Maw, tai khat pana bawng mit bang a khau ei ve tua laitak ah te. A siam dan uh maw. Bang cih leh sin ziahziah uh. A thaltang sui dingte bang pen nisa lakah a sui ziahziah uh ve. Maw. Tua pen lawn ziahziah uh, thaltang bang bawng mit pen tai khat banga pha banga a kap zawh tak ciangah amau a tentan ong ei ve. Tua banga siam khat pen ni khat hong kimuang mahmah inah. Hong kimuan mahmah tak cianga hong pai inah, hong paikhiat tak cianga bang mu hiam cih leh, a pualamah Israel mipa khat le Egypt mite khat na kitawng e. Na kitawt tak cianga aman zong, "E, ka mite kisimmawh ve," cia na ambush pai ve. Sehnal sung na phum ziau. Tua pen bel Pasian in deih lo. Sang ka man a, Philippines pana MBA man ka man tak ciang kimuang pian e kei zong. Ka laisai ciah leng bel gawlan thawng ding. Cell phone khat pa ding inah ban vai kileh ding inah. Ho de, ya, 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 cun AC lo pi me. Ciah ve kei ut pen maw. Phone khawng lut ziahziah ding inah, ya, cun phi shin pi lu ya, AC ve da. Cun lo ve. Ciah ve kei ut pen. Kimuang mahmah. Ka kimuan mahmah laitaka bang lut hiam cih leh, Lai Siangtho sang kah ding khat pen Pasian in sawl a hiam, Korea pute khat in hong hanthawn dihdih lai zang. Ehe, hih pen ci. Ka van zuakna gei a putek pa, putek lua bel hi lo, pastor khat. Hih sang kah in, Lai Siangtho sang kah in. Na pa zong pastor hi lo hiam? Bang kah lo ding na hiam? Hong ci ve. Hong cih tak ciang kei zong, ahi, pastor cih khong pen baih lo hi vaw, ka pa zong. Mate, a nak san teutau lianga set ding a siksik hi lel maw. Pi dawta lam khong kileh phei tak ciang maw taw. Baih lo pi. Zite nau gai khong set ding tawh pi da tawh, pi dawta pana. Pi da tawh cu cu cu. Zi gai mahmah suak dektak khong pi dawta pana set ding tawh ten phei khong a baih hi lo pi maw taw. Aina, sawhbuai sin pana a zi gai lua ka lai sai gim mahmah khong pen. Ya, ci no zong ina. Kawlpi si zong delh ci khong baih hi lo pi, tuate in mu e ve. Mu i ciangah pastor sep dong ki ut hi lo. Ut lo, ut lo. Ngaihsun phot ning ei, sia aw ci. A hiang kei pen a jail ministry cinah, amau i thong ministry nei i ciangah Korea ten maw, va zuizui, va zuizui, guitar khong va tumsak, keyboard khong va tumsak i ciangah. A tawpna tak ciangah, aw, Korea te hih zahta mihau mahmah, amau a gam zong khangto mahmah. Hih banga mi cina, mi gina lo, sisuaite, mi kicing lote lakah hih banga na sem ngam cih pen bang hiam cih pen ka lungsim sung question khat hong lut ahi ve. A tawpna tak ciangah bang theih ka hiam cih, aw, ka pa, ama men nading lah hi lo, khasum kham lah hi lo, miaumiah pana moh phu ngen leng hong khak zo lo. Sia Dai Khualte ah a moh a lei tak ciangah gei ah nekpih. Amah pen bang hiam cih leh set thei ngaih ciangah khasum ngai. Dawskina bang pai phei le pen ko a Dai Khual a neh pah kai ve ua. Amah pen a nek lampang a bang cia thawh pian ahi cia ko zong a kei a neh. Tua dana kinungta ahi cianga bang cih peuhmah ding cih kei zong hih pen piang thei lo hi. Ahi hangin a tawpna tak ciang Pasian in ah hong sapna hiam, ka lungsim sungah tua pen ngaihsun ka hih cianga, miaumiah pan zong business tawh lai in ah bangbang hi ta leh kipan kik ning e thak in ah ci-in ah M.Div pen kum 3 le lang tak Kah kik kai ve. Nak baih lo ve. Baih vet lo. Tua pen bang hi ka hiam cih leh, IS huang sungah Sunday nisima zi zuak pah lian hi ve, i nasep dan pen maw. Zi zuak ngiat ngiat, ngiat ngiat, ngiat ngiat. Zi zuak ngiat ngiat. Kum thum le lang sung zi zuak. Sani nitak nai 9 khawnga khua sunga pai vantan. A zanzana mawtaw tawh ten inah, zingsang nai 4 ma khin. Tua pana Korea te, Japan te, amau zi zuak, zi lei ding a hong pai. Tua tawh M.Div a la hi liang thei ve. Ka M.Div aw, na sa kei tak si e, a ci kai ve tun. Na sa kei tak e ciang, ka ngaihsut kik ciang bang bel ka laisai. Sen leh kik thei leng maw cihte pawl bel kei bel a za nuam nawn lo kai ve. Nak au hi ven. Manglai sang kaina Korea nungak ten, ei pen i tuntung pen kizem chitchet pian e, tangval i cianga. Tangval i cianga Korea nungak te, Mangpau pen amau sang kisiam zaw ve ta lai. How are you? Khong ci pian lai, amau um mahmah. Hey, you can speak English, see. Ang cina. English, English you know, huh? You know, ci. I know. Ci pian lai. I know, ci pian lai. Ang zui kheukheu pa. Hey, come, come, come. Let's eat lunch, ang ci. Ina, lunch khong bang ong taih pahpah nung. A tua bang a smart ciah ciah, i tuntung om nung ina. A hiang a, a sawtsawt tak ciang a zi zuak lel tak e. Na kikaih lo ven. Korea te lailai. En bel Korea ka sung pana i mu a i ciang a. Maw. A tua pen, a zingsang khat pen gen leng. A tua ka Korea nungakte uh pen IS huang sungah lamsia uh ang pai phei. E heu ci gal mu ta kei zi zuak ia. Bang ci ding hi. Om mu peuhmah le ka laisai au ta kei ci. A tua pen ka cih nading thei lo. Ka cih nading thei lo ka ciangah ka nu dim sam to e. Ong pai, ong pai, ong to suk. Ong tuak suk meng uh ci, tuak, ong tuak bek hi bang hi a ci, amah kilat in ong tuak suk. Ei, na hian na tupak uh, ya. Na tupak uh ci le amah zong tu ina. Zi zuak dan a na om maw. Kei pen a lei dan a om ding. Ta cia kei zong a lei zi lei, a zi lei dan a zingsang a tho tung dan a. A Korea nungak teng pai tak cia ha. What are you doing? Ci bang maw. How are you? Ci na kei. Yeah, I'm shopping. Yeah. Ci. Very, very cheap. You can buy a lot. Ci na ngai. Very cheap. I buy apple a lot. Ci bang bang na apple khong long long bang bang. En a zuak lo e. Amah, ka nu dim a zuak dan e. Tua ina, ka cih nopna pilna zon pen a baih loh dan maw, lawmte maw. Tua banga kikhangto hi na. A hiang ina, Egypt gamah Mosi ina pilna pen tua banga aman free taka zong thei. Pasian in ama tungah pilna tampi tak pia ina. A hiang ina, hong paikhiat tak cianga bang ci. Amah zong kimuang lua ina hong paikhia hi nong ei ve. Kei dan e. Kimuang lua ta, M.Div ka man tak cianga Kawlgam a ciah ina. Biakinn khempeuh bang kisam ding sa. Hong kisam loh tak cianga bang hi vial lo hi a hite ci. Ina, okkathate bang ka et tak cianga lawmlawm keuh. Ei khong sam lo vial. Cia. Kimuang lua ta e. Kimuang lua ta ina. Mi khempeuh bangin, sia, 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 ang ci leh. A kihuat ta e. A tua bang kimuang, a Mosi zong tua dan hi ve cin paisuk ina. Kimuang lua, ready, kisa lua ta. Ka laisai kei. Ya, Pharaoh tapa. Ina. Hebrew ka hih zenzen hang pen na khempeuh hih thei ci. Tua teng pana bang ci. A ready lo pipi a. A paikhiat tak cianga. Pasian muang lo a, Pasian tawh tonkhawm lo a. Ama i pilna, ama i thatang a muana, a paikhiat tak cianga. Khiauhna lianpi a bawl hi mawk. I sangkah lai khawng, i boih ngah ma khawng pen kimuang lua e, i zi nei nuam lua e tai ve. Lawmdai khual bang. Nei nuam lua. A hiang a ready lopi na kihi ve. I ready i kisak laitaka na ready lo. Tua laitaka nei lecin tua na zi dan bang bel ngah het lo ding na ve. Lawmdai Mang zong tua lai-a na nei lecin pen, ya, ciakhawmte dan a hoih bang ngah het lo ding. Dekte a phei neu zelzel khong. Bangmah sem zo het lo ding khong. Zingsang khat mate. Ei ua na kuan leh ni sagih bang puk ding khong ngah ding na ve tuan. A hiang a ciah khawm en ve. Mate, tu dong ciang kuan. Bangmah ci lo hoih semsem hi lai ve. Tua pen bang na ready tak ciang a ngah na hih ciang a. Tua ciang a i ready loh pipi a ki-ut theihna pen. Tua mate tuni in ah Mosi zong a ready loh pipi a hong paikhiat tak ciang a pen amah pen Pasian in ready nai kei ci hi ci-in ah bang ci, Midian gamah taikhiasak. Taikhiasak in ah Midian gamah a tun tak ciang a ka laisai. Kei ready sa ngel, ka boih zong nasia mah hi ven. Hih khawngah Pasian in ah a koi bang hong puak hiam? Bang hangah hih bang khawngah Pasian in pia hiam? Ci, a tun tak ciangah, a nek ding om loh tak ciangah, Jethro, a sung ding pan ah, tuu cing uh ci lailai. Ka laisai. Ka boih tawh kikaih kei tak hi ci. Nidang a ka Hebrew sinsin khawng, ka Greek sinsin khawng hi a kizang thei kei tak hi ci. Bangci zat ding Hebrew, Greek, Alpha Omega, Alpha Beta, Data cih te pawl maw, ko zong sin in ah tuate khawng kizang thei lo. Tuucinna kizang thei lo. Ahi hangah Pasian in bang ci, nang tha muang na hih tak ciangin ah tuni in ah kithei phot o ci a Midian gamah tuu cingsak. Tuu cing in ah amah zong a pilna khempeuh hong bei semsem ta. A Greek zong bei ta, a Hebrew zong bei ta, a la theihte zong bei ta, a church hymnal zong bei ta, a ZBC zong bei ta, galhiam zong bei ta, a lasak ding bangmah zong om nawn lo. Tuu tawh me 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 hi ta mawk ahih ciangin bang music zong thei nawn lo. Thaltang kap zong siam nawn lo, bang zong siam nawn lo, bang. Ya, ciangkhut khat tawh pai hi ta, tuute kileh holh in ah lakha, tua bek ahi ve mah thei. A tawpna tak ciangin Pasian in ah bang, tua bangah a om om tak ciangin Pasian in ah bang ci, ready ta ci a ci ahi ve. Amen. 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 Pasian in ah maw, na theihna khong, na pilna khong na suan nawn loh tak ciangin Pasian in ready teng ci pan hi. Amen. Khutbetna pia ni, tua i Topa. Tua in ah Pasian in ah tuni in ah i kitheihsak lai khong, ka pilna khong, ka buaih khong, ka hihna khong ka suansuan lai leh Pasian in ah tuu hong cingsak lel ding vo, mun khat hong lawn kha thei hi. Tua manin Pasian in ah tuni in ah ready hong sak dingin ah tuni in ah a manlang in ah i chi ni kithei in ah i om ding pen thupi mahmah hi cih pen bel tuni in ah kimu hi. Tua manin ah Pasian in ah bang, tua teng panin ah Pasian in ah Mosi kiangah bang na ci hiam cih leh, Mosi aw, tu-in ah nang pen hong zang ding hi. Na gen ding khempeuh, na hih ding khempeuh pen hong gen ding hi, ci ta hi. Tua hi i ngak ding tuni in ah. Amen. Pasian in hong gen ding, Pasian in ah eite hong thuhilh ding i ngak ding pen thupi hi. Pasian kiang pan a hong pai kam, Pasian aw i zak ding, Pasian in hong piak assignment, Pasian in hong piak i na hih ding, i vaihawm ding khempeuh Pasian kiang pan a hong pai bek tak ciangin ah Pasian in ah ei hong zang nuam pan hi. Tua manin ah Mosi kiangah, tu-in ah nang na pai ding a, ka mite pen Egypt-te kiang pan ah na lakkhia ding hi. Ka laih, kei ka Greek zong bei ta, bangci pau ding, ka Hebrew zong bei ta, ka thalkap siam zong bei ta, bangmah hih theih loh ni ken, bang hih thei peuhmah ding, kei, a pau awk lai. Kei, kei hih thei kei tum, ci a pau awk kaihkaih lai. A pilna teng a bei bek hi lo, a pau zong awk lai. Tua tak Pasian hi lo hi. Tua mah, a tua lian mah hong zang nuam hi a ci hi Topa hi. Tua Pasian minthanna nei tawntung ta hi. Tuni a dong Topa adingin ah na ready loh laitakin ah, na kiniamkhiat laitak, bangmah thei lo hing na kicih laitakin ah Pasian in ah nang zang nuam hi. Tua manin ah tuni in ah thei i kisak laiteng, hih thei i kisak laiteng, nei i kisak laiteng Pasian in ah na khawl phot o. Tawmvei ngak phot ni hong ci. Mosi zong tu-in ah bang ci, thei kei ngei Topa, ken bangmah hih thei kei ngei ci. Ya, Paikhiatna a lian 4-na. Tua ciangin Moses in dawngin, ahi hangin amaute in kei hong um lo uh a, in ka thu hong ngai lo ding uh hi. Ka thu ngai lo ding hi. Kei bangmah hi nawn lo hing. Ken theihna nei nawn lo hing. Bangmah siamna zong nei nawn lo hing, ci-in ah tua banga a gen tak ciangah bang, Topa in ama kiangah, na khut sungah bang om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ciangkhut, ci hi. Na khut sungah, a Greek laibute om nawn lo. Amen. A philosophy laibute om nawn lo. Aina, a music laibute om nawn lo. A galhiam zong om nawn lo. Mate. A praise and worship la zong om nawn lo. A hymnal zong om nawn lo. A ZBC zong om nawn lo. Bang om? Ciangkhut nei ngei Topa. Tua na neih pen hi vaw, Topa in zat nop. Amen. Tuni in ah na khut sungah a om bangbang pen Pasian in zang nuam hi. Pasian in ah na pilna teng kal hi lo. Pasian in ah na theihna teng kal hi lo. Pasian in ah na hihzawhna teng kal hi lo. Na tuni in ah na neih sunsun, na neih bangbang, na khut sungah om bangbang Pasian hong zang nuam Topa. I phat tawntung a ama dingah kizang zo semsem a ta teng hisak ta hen. Tua minah tua takah bang ci hiam cih leh, tua ciangin amah in lei-ah lawn in ci, Topa in a sawl tak ciangah bang, lei-ah a lon leh gulpi khat a suak hi. Tua gulpi kiang panin Moses tai hi ci lai ve. Moses tai liang ahi ve, a na lamdang na sia lua ta ahih ciangah, lamdang sa lua ta, gulpi zang hi mawk ahi ve. Pasian in a zat nop takte maw, gulpi nangawn a zang hi. Pasian in na lamdang pen bel gulpi a bang a hong pai tak ciang Mosi lau a tai hi ci lai ve. Ahi hangah Topa in ah Moses kiang bang na gen hiam cih leh, na khut zan inla a mei in man in ci hi. Tua ahih ciangin amah in a khut zan in man a, amah khut sungah ciangkhut a suak kik hi. Ciangkhut suaksak kik. Tua khit tak ciangah a Topa kei hi thei keng ei, hi thei keng a cih veve tak ciang bang ci, na khut pen hiah na lunuai a koih in ci. A cih tak ciangah bang ci, phak. Eh, phak ve e Topa, kei hih tawh bang ci mawk ding. Kei tu cinga kei a nungta kim lai, hih ka khut phak lailai leh ka sungpa nong deih lo lai ding ci. Phun lai ve. A phun tak ciang bang ci, na khut pen na lunuai a koih kik in a cih leh a hoih piang. Topa in ah na lamdang tampi tak piangsak in ah, tua tak ciangah hiah a tawpna bang na gen hiam, Moses in koi bang gen hiam cih leh, Topa aw, kei pen bel na miteelpa hi lo hing. Kinial lai ve. I ready taktakte maw, lawmte aw, ken hih thei hing cih khawng om nawn lo hi vaw. Amen. Kei siam ing cih khawng om nawn lo hi vaw. No hai uh teh cih khawng om nawn lo hi vaw. Kei mahmah hai ing i cih tak ciangin ah a ready pan hi teh. Amen. Kei mahmah bangmah hih zo nawn lo hing, Topa aw. Kei ka pilna khat zong om nawn lo hi. Ka pil ka siamna teng zong beimang ta. Tu-in ah Topa aw, ken bangmah hih zo nawn lo hi i cih tak ciangah Topa in hong zang nop Pasian hi. Tua i Topa phat ni. Tua i Topa adingin ah tu-in ah i lungsim khempeuh, i theihna khempeuh tu-in ah bangmah hi lo ahih lam pen pulak in ah, Topa aw, nang kiang pana aw za nuam ing ci-in ah Mosi banga i khuadak tak cianga, i ngaih tak cianga Topa in zang nuam pan ding hi. Tua manin hih tak bang ci lai hiam cih leh, hih takah i Zolai sungah dena a simna bang ci, kei pen bel pau zong siam nawn lo, ka pau zong awk hi ci lai. Pau siam nawn lo bek hi lo, awk lai. Topa kei hih thei nawn keng ei, Topa ka pilna zong nei nawn lo hing a ci hi. A cih tak ciang bang ci, Topa in bang ci, tua lian hi kong deih ci lai. Amen. Na theih loh laitak, na neih loh laitak, na hih theih loh laitak, mi in hai hong sak laitaka Topa in zang thei hi. Amen. Tua hi Topa khutbetna khat vei pia lai dih ni. Tua ahih manin tuni-in ah i pilna khong suang kei ni lawmte aw. Pasian adinga kei bang kizang thei ka hiam ci-in ah, Topa ken bangmah hih thei keng, hong zang in ci-in ah tuni-in ah na ngakngak peuh leng Topa in ah bang ci, bang na gen hiam cih leh a tawpna ah, Paikhiatna 4 a neu 11 ah bang na gen hiam cih leh, kei pen bel mihingte kam a bawlpa hi ing ci. Amen. Kei pen bel mihingte bil a bawlpa Topa hi ing. Kei pen mit a bawlpa hi ing. Kei pen bel na khempeuh a bawl, na tunga om khempeuh a bawlpa hi ing. Ken nang hong zang thei hi ing. Tua manin ah tuni-in ah Pasian in ah hong zat nop ding a kisam hi. Amen. Pasian in ah hong zat nop ding kisam hi. Ei le ei kipia tultul a kizatsak ding hi lo hi. Ei kipiak leltak khawng tawh Pasian in ah, Mosi zong a kipiak a, amah pil kisa, a boih degree tawh hong paikhiat tak ciangah bang ci, Pasian in ah, pai o, gamlakah tai phot o, tuu na cing phot o a ci hi. Tua manin ah tuni-in ah i nuntakna i theih ding ah bang hiam cih leh, tuni-in ah Pasian aw, kei bangmah ahi lo penpen, a neu penpen, bangmah a thei lo penpen na tapa, tuni-in ah Zong nang a dingin ah na zong sem zo kei ning, zong hih zo kei ning i cih tak ciang Pasian in ah tua hi lian ei kong zat nop a ci Topa hi. Tua manin a tawpna bang ci hiam cih leh ah, tua ahih manin ah Topa in ah nang lian hi hi, Mosi aw kong zat nop a cih tak ciang bang ci? Mosi in zong aw Topa hong zat ding, ka kam ah Topa na hong sem ding, ka khut ah Topa na hong sem ding, ka bilte ah, ka mitte ah Topa na hong sem ding ahih leh Topa aw, kei hi lo ding hing a pai ding. Amen. Kei pumpi hi lo ding hi. Nangma Kha Siangtho, nangma i thu le la tawh kei a pai ding hi. Kei pen bel a pau ding pa hi lo hi. Nangma thu pen ken a pau sawn ding pa hi, cih tawh amah kizo ahih manin ah a tawpna tak ciangin ah amah hong pai in ah Pasian in tun bang gen hiam cih leh, tun ah pai in, nang i kampau, nang i gen thu khempeuh pen bel, na gen ding thu khempeuh, na pau ding thu khempeuh ken hong hilh ding hi. A cih tak ciangin ah Mosi in ah a tawpna dong nial lai zen hi vo lawmte. Midang khat na sawl ta peuh ve Topa aw ci lai hi. Amen. Tua manin ah tuni in ah hih zahta kiniamkhiatna a ngah theihna pen koi pan a ngah hiam? Tuni in ah kingaihsun ciat ni. Tuni in ah i vekpi in ah kei hi lo ding hi Topa. Pawlpi sungah zong kitel kha zenzen lo, aw kei bangmah theihna om keng, hih theihna om keng, ka theih zong bangmah om kei vo lawmte vo i cih tak ciangin ah tuate pen a ready te hi. Amen. Tuate pen a ready te na hi zaw hi ve. A hih nuam khawng a ken ka lai sai, tua laitak a pha ka na zong pawlpi na phuan ing cih khawng tak ciangin ah bang, tua tak a zong upa tua tan khawng na sem veng aw. Tua zong khangno makai zong na sem lel ing kum 3 khawng. Pastor zong, pastor te nuai zong kum 2 kum 3 khawng sem cih khawng i gen datdat tak ciangin ah a ready lo na hi zaw hi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Pasian a dingah i kipiak taktak ciangin ah i theih khat zong om nawn lo. Bang hang hiam cih leh kha thu le leitung thu pen kibang ngiat lo hi. A kibat loh mah bangin leitung thu tawh Mosi a nuntak lai-a amah leitung thu tawh pil kisa in ah, thei kisa in ah, a mite pen pusuahpih zo ding kisa in ah mi bang na that, ahi hangin ah bang ready lopi a na hih khai ciangin ah Pasian in ah tuu na cingsak. A tawpna tak ciangin ah tuu a cin tak ciangin bang ci? A theihna khempeuh bei ta. Tuu tawh kihoho ta, koici kiho hiam bel thei lo maw, meh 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 khawng bek tung pai ta. Hai kisa ta. Tawpna ciang bangmah thei kisa nawn lo. Mate, television lam lo, iPhone lam lo, wireless lam lo, bang lam lo. Tua banga a om tak ciangin bang ci? A theih khat zong om nawn lo. 2G, 3G, 5G khawng tun US hong tung ding hi ta. Tua khawng zong om lo. Tua bang tak ciangin bang ci? Pasian in a ready pan hi ci hi ci-in ah Pasian in ah tua teng panin ah Pasian in ah na kipsak in ah Mosi in zong a tawpna tak ciangin ah midang om leh na sawl zong a ci hangin ah Pasian in nang lian hi kong sawl lo. Tua manin ah tuni-in ah unau sanggamte aw, i nuntakna Pasian i hong zat ding ngak ni. Amen. Pasian zat ding ngak ni. Pasian in zang peuh le maw, mihingte in kinial thei lo hi. Amen. Mosi in zong nial, ahi hang nial zo lo. Pasian in sawl veve. Tua manin ah tuni-in i nuntakna Pasian in sawl ding. Pasian kiang pana sawlna i ngah ding. Pasian in ah ready hong cih ding kisam. Ei ready cihte pen bel ki-ready lo ahih manin ah Pasian in ah ready hong cih pen a ngak thei a, Pasian i sawltak mante i hih theih nading ah hih takah a om Pasian tate khempeuh Pasian in a thupha namkim hong pia ta hen. Tuni-a i thugen tawh bangmah kicin lohna om ta leh a hoih thei sunsun ei a ciapteh theih ding le i khan ah i nuntakna i zat theih ding a om theih nading Pasian in thupha hong pia ta hen. Ina a tawp nadingin ah la khat ka deih mahmah khat om hi. Tua pen sangpi pai hen la, F key tawh hong tum o. Ina U Cia Khawm, Nu Cia Khawm zong maw, hong pai in la. Tua pen tawpna la ci mai ni na maw, ka lungsim sungah hong phu valval hi la pen. Bang hiam cih leh Topa hong hehpihna, Topa i hong hehpihna tuni-in ah phat ding hi hang. A kicing hehpihna cih tawh Pasian min phat ding hi hang tuni-in ah. A kicing hehpihna, F hi tawh sa ni maw. Piano tawh sa hiauhiau ni maw taw. I Topa hong hehpihna pen tuni-in ah ama i vangliatna pen ei a ding kicing. Ei mihingte vangliatna khong pen maw, zat tham cing het lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih zat tham cing i hih theih nadingin ah tuni-in ah i Topa i hehpihna, nisimin ah zingsang ning suah tak ciangin ah Topa i hoihnate i theih semsem tak ciangin ah Topa in ah eite hong zang thei hi-in ah Pasian i gam le lei tawh a kituak ngaihsutnate kinei thei pan ding hi. Tua manin tuni-in ah hih la tawh Pasian min phat ni-in ah i vekpi in ah dinsa in ah ko tak hong sa ni-in ah, a hiangin ah no na nung pan hong si maw. Haksat hun ciang, haksat hun ciang, nong ompih den, nong hu in lam nong lak den hi. Ka dah hun ciang, i vekpi sa ni. Ka dah hun ciang, nong hehnem den hi. Nong hehnem den hi. Kei a ding ka lawm hoih pen nang na hi. Ka lawm hoih bel nang na hi. Ka dah, haksat hun ciang, haksat hun ciang, nong ompih den hi. Nong ompih den hi. Nong hu in lam nong lak den hi. Lam nong lak den hi. Ka dah hun ciang nong hehnem den hi. Ka dah hun ciang nong hehnem den hi. Kei a ding ka lawm hoih pen nang na hi. Ka lawm hoih bel nang na hi. Topa nong hehpihna gen bang lo. Topa hong hehpihna gen bang lo. Kei a ding kicing hi. Kei a ding kicing. Bei hun nei lo hi. Bei hun nei lo. Kikhel hun nei ngei lo. Kikhel hun nei ngei lo. Zingsim a dang suak den hi. Zingsim dang suak den hi. Nong hehpihna, nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Tehpih ding dang om lo. Ka mailam hun. Ka mailam hun na khut sung om hi. Ka mailam hun na khut sung om hi. Nang sungah lungmuangin om ning. Nuamin om ning. Nong nusia ngei lo. Nong nusia. Mawh in khial mah taleng. Mawh in khial mah taleng. A tawntungin nong ompih den hi. Nong ompih den hi. Topa nong hehpihna gen bang lo. Topa nong hehpihna gen bang lo. Kei a ding kicing hi. Kei a ding kicing. Bei hun nei lo hi. Bei hun nei lo. Kikhel hun nei ngei lo. Kikhel hun nei ngei lo. Zingsim a dang suak den hi. Zingsim dang suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Tehpih ding dang om lo. Haksat hun ciang khat vei ci lai ni. Haksat. Nong ompih den hi. Nong ompih den. Nong huh in lam nong lak den hi. Huh in lam nong lak den hi. Ka dah hun ciang nong hehnem den hi. Ka dah hun ciang nong ompih den hi. Kei a ding ka lawm hoih pen nang na hi. Ka lawm hoih bel nang na hi. Topa nong hehpihna gen bang lo. Topa nong hehpihna gen bang lo. Kei a ding kicing hi. Kei a ding kicing. Bei hun nei lo hi. Bei hun nei lo. Kikhel hun nei ngei lo. Kikhel hun nei Zingsim a dang suak den hi. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Tehpih ding dang om lo. Ka mailam hun khang i ci lai ni. Ka mai. Na khut sung om hi. Na khut sung om hi. Nang sungah lungmuangin om ning. Lungmuangin om ning. Nong nusia ngei lo. Nong nusia. Mawhin khial mah taleng. Mawhin khial mah taleng. A tawntungin nong ompih den hi. Nong ompih den. Topa nong hehpihna gen bang lo. Topa nong hehpihna gen bang lo. Kei a ding kicing hi. Kei a ding kicing. Bei hun nei lo hi. Bei hun nei lo. Kikhel hun nei ngei lo. Kikhel hun. Zingsim a dang suak den hi. Zingsim dang suak. Nong hehpihna tehpih ding a dang om lo. Tehpih ding dang om lo. Topa nong zat ding thupi hi tawh, lawmte tuni-in ah. Amah hong hehpihna pen tuni-in ah vantung pana Kha Siangtho, Kha Siangtho lamlahna i neih kei leh ei i hoihna, ei i kalsuanna tawh pen i thei lo hi lawmte. Tua manin ah tuni-in ah amah i hehpihna, amah i hoihnate tuni-in ah ngai in ah, amah i awte i zak tak ciangin ah tuni-in ah i kalsuanna khempeuhte in ah, i kal, i gen thu khempeuh in ah muibun in ah mite dingin ah thumanpha piang ding hi. Amen. Tua manin tuni-in ah nuntakna tuni-in ah khatvei kia phan in ah, hih takah la khat sa lai ni in ah, hong itna kam gen zawh hi lo. Tuni-in ah i Topa i hong itna pen kam tawh gen zawh hi lo hi. Kam tawh gen zawh hi lo hi. Tua manin ah i Topa i kam, i Topa hong gen ding thu khempeuh tuni-in ah i lungsim sungah ciamteh in ah i zak ding, ei i theihnate zaza lo in ah Pasian kiang pana i zak ding tuni-in ah khatvei sa lai ni. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna. Jesu in keimah hong itna. Keimah hong tatna dingin ah singlamteh gilo hong thuakna kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zaw hi lo. Jesu in, Jesu in keimah hong itna kam a gen zaw hi lo. Thungetna nei. Vana Pa Topa, kote in ah leitungah kote genzawhnate, ko kam panin ah ko theihna, ko pilnate panin bangzah tak a gen zawh hangin ah Topa nangma adingin ah bangmah kicing lo hihnate tun nong phawksak man lungdam hi ung. Topa nangma kiang pana nangma i nong sawlna, Mosi na sawlna bangin ah Topa, kote in ah hih gamah, hih leitungah Topa nong sawlnate Topa a ngai thei in ah, a za thei dingin ah hih taka om na tate khempeuh tawh thupha hong pia ta hen. Topa kote nuntakna Topa nangma i Kha Siangtho tawh kidim in ah, Topa nangma i nong itnate kote in ka tel semsem tak ciangin ah, kote sung panin ah hong paikhia Topa theihsaknate, Topa kiliatsaknate, Topa kihihsaknate, kipilsaknate bei in ah Topa nangma i kiang pana hong pai Topa thu le late ka theih uh tak ciangin ah kote in ah nang adingin ah a ready pan ka hihnate nong telsak man hong lungdam hi ung. Tu-in ah hih taka om khempeuh Topa na tate in ah Topa ka gal uh nasia mahmah hi Topa. Ka gal uh nasia mahmah hi. Leitungah Topa Satan ka kim ka pam panin ah Topa dawimangpa in hong hih zawh nawn loh tak ciangin ah Topa ka sung pan un ah Topa hong piang kha thei zel. Hihte Topa ka kim ka pamte Topa hong nawngkaisakna tu, The Great Controversy te ka cihcih hangin ah kuaman susia nai lo. Kuaman zong Topa kote hong susia nai lo. Kuaman zong na Sabbath uh tangkon hong cihcih lo hangin ah tuni-in ah Topa kote sungah Topa hih kilemna ki-itnate Topa ka kisam uh. Topa a pualamte ka ngawhngawh se uh zong kul lo hi Topa. Ko sung mahmah Topa hong bawl lai in. Ko sung mahmah hong lamto inla, ko sungah ka kisap Kha Siangtho nangma kiang pana hong pai Topa nangma kam, nangma i nong sawlna thute ka theih ding un ah Topa ka vekpi tungah Topa thupha hong pia inla, kote kihihsaknate beisak in ah tua tak ciang nangma nong zat ding cihte Topa tel in ah mailamah ka kalsuan theih nadingin ah Topa thupha nong piak ding le tuni-a ka kikhopnate Topa mawkna hi lo in ah mailamah ka nuntakna uh ah Topa nang adingin ah ka nuntaknate uh Topa, Topa aw, Topa kote in ah bangmah hi kong in Topa hong zang in a ci thei kip dingin ah thupha nong piak ding teh in Topa Jesu min suang hih thute kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, vekpi in tu kik ni ei le. Specials and much more. And don't forget, Sports World is your Liberty Safe showroom. Ai hun sehna ang nei pak ning maw, themvei cik na tu lai vo. Mai kal ah hun ping neihsak dingin ah Pa Kap Pi, Khaino pa maw, in sawlu neihsak dingin ah. Sawlu pen Kawlngam pana ang ciah a thak setset maw, Sia Pa Dai Khual. Pa Dai Khual in ah sawlu neihsak ding hi. In innkuan lang saksak dingin ah Siapate innkuan. Siapate innkuan a cial hi ni in ah. Hun hong uksak dingin ah Nu Nem Cing. In tua teng bang teng hi maw tuni. Hong pai mimal khat ciat i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. That website is sportsworldtulsa.com, and don't forget to like them on Facebook. Be sure to tell them Pat Campbell sent you. Unisom knows when you don't get enough sleep, it's hard to avoid the fog. It's a sneaky fella. Hates sleep. Only appears when you don't get enough of it. I've seen the fog make a guy pour salt in his coffee. Thought it was sugar. Ever fold an entire basket of dirty laundry? Wasn't you. It was the fog. Unisom is specially formulated to help you fall asleep fast and get a good night's sleep. You'll wake up ready to take on the day. Sleeping well is the fog's worst nightmare. Unisom. Use as directed. There is no doubt that many Americans are having a hard time affording their prescription drugs. But while Democrats blame drug companies, they ignore that middlemen are keeping discounts intended for patients. That's why I've been telling you about pharmacy benefit managers, PBMs, and why they want to keep prescription drug costs artificially high. Finally, Congress is investigating this issue. Senator Chuck Grassley, head of the Senate Hello? Finance Committee, brought in the CEO Praise and worship sinding. I maw? Thangno. Hello, hello, hello. Baih lua, baih lua hiam nia? Hong zonsak ve hehpihna tawh. Hello, hello. VC Manga pen e. Because I don't know what the hell PBMs Music. No, maw. Okay, ong din pio maw. Okay. Hello. Go ahead. Sinsak ding na tanu zing ciang praise and worship a ding ding ai ciang ngaksak. Hoih nuamte amau e uai a ding mun mahmah zaw. Nang ding. Nang. Hello, nang kol ta. Sia Mang maw, kua maw, Sangpi maw, khat guitar, music tum ding khawlsak vo hehpihna tawh. A la sak ding zong. Hello. Hello, hello. Oh. Wait, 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 wait. In their states to their people and leave the rest of us alone. And you will see the difference. They will be effectively South Korean, they will be effectively North Korean. Baby shark, mommy shark. Society begins to crumble, becomes more and more of a police state. Tuni a sin peuhpeuh bel ka phoih pan deih ta ding. Tuni a sin peuh khatna ni dang ciang a dangte kipia nawn lo. The media that exists mostly in these blue states. Hello. The media that exists mostly in these blue states, particularly two of them, New York and California. Ha? Hello. Oh, i maw, a lam a long ong etsak dih na nei himhim hiam? Wa, baih lua, baih lua hi a cih pen. Jesu nang sung om peuh leh. Wa sa ding, okay? Judicial tyranny. Kal dela kala son pen thei nawn lo. How the Supreme Court is destroying America. But it was broader than the Supreme Court. The federal judiciary. We have federal judges Hello. complying with the law. Hello. Hello. Constitution. We have federal judges who are eviscerating the Constitution. Hello. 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 Into their unreality and their insanity. Hello. Peter. Peter. Hello. Pig. Ha! To people, they turn. Topa hauna ngaihsun keng, hoih na sa ia. Kham le ngol lo. Dena ka zon sa pen thei nawn lo ka koih ka. You can hear the Klan's lawyers assailing offices of the court across the South. What the hell are you talking about? And you're a federal judge? You're an embarrassment. You may not be aware of this, Judge Jefferson Zau. attacked the Supreme Court. Jefferson Music zama. led the charge for the impeachment of justice. Was unsuccessful. Franklin Roosevelt attacked the court. Na ngak lai pak ung a, Sia Khup Tawng. And had five justices. As it turned out, over the course of his many, many years, he did pack the court. And Democrats running for president announced that they want to pack the court. And this Mississippi federal district judge, Carlton Reeves, in his not Zing ciang pen hot mahmah ding. President of the United States. Baih lua, baih. And comparing his criticism. Zing ciang pen la hot pek sa ding. Nidang te le pen. Ti ca. Ai ciang a maw. District judges know and Tu, baih lua. When it comes to impeachment, Tua ciang khangno bek ta sa ding. Nguai Kok tawh, Lianpi tawh, Sia Khup tawh. They're not going to be removed. Nop peuhmah in cei. Go ahead. People for merely using the courts. You can hear the Citizen Council hammering A la mal nei nai lo na kun ing ei. Ai ang. Mary. Mary. Mary, did you know?